tumba Una volta che sai che non esce più la vita in giungla è la tumba È la tumba E allora si podia essere vittime di una macumba È la tumba È la tumba Una volta che sai che non esce più la vita in giungla è la tumba È la tumba E allora si podia essere vittime di una macumba Discendo dalla nave, in un archeologico mattino di sole di settembre, di fronte al cieco arrampicarsi saldamente di castello, in questo impassibile, geografico, ideale. Siamo arrivati e da qui, finalmente, osserviamo lontano. Cagliari. Ora noi siamo mattina insieme, a quella stessa distanza dal sole dove le voci si staccano, cercando altre forze, altre ragioni per assorbire altra vita, in un forsennato ed indolente battersi a morte, anche nei passi abituali, stanchi di cosa troveranno dopo. Partiamo deportando queste salde visioni, perché conviene seguire l'andatura andando nei luoghi inaccessibili dove l'intelligenza è ben nascosta. Torniamo avendo dimostrato l'inganno di una nebbia piena di gente dove nemmeno agli animali permettono di correre. Dimmi come ingoiare questa lingua di partenze, il s'agit de l'exil, l'odiosa ingiuria che diventa coraggio di non subire mortificazioni per poche Italian lire maledette. Attenta Cagliari, attenta, non credere a quest'uomo quando cammina pronunciando parole da europeo, è così che alimenta un avvoltoio. Non credere a quest'uomo quando cammina attraversando campi di guerra, è così che alimenta un avvoltoio. Non credere a quest'uomo quando cammina descrivendo la storia, acuta, dolorosa, eccetera, è così che alimenta un avvoltoio. Non credere a quest'uomo quando cammina dalle nostre parti, ariano, armato di dei bianchi, è così che alimenta un avvoltoio. Non credere a quest'uomo che innalza case inabitabili, da cui esce raramente, è così che alimenta un avvoltoio. Non credere a quest'uomo che ha trapiantato ai nostri padri polmoni di miniera, è così che alimenta un avvoltoio. Non credere a quest'uomo che ti ha costretto alla lingua e alla parola di un padrone, è così che alimenta un avvoltoio. Però quando si atreven a olvidar che vacillando da generazioni, facendo dondolare conoscenza e corpo, noi sappiamo ballare queste danze che cominciano sempre progettando forti simboli di pietra duratura in strade immaginarie, costruite in un tempo illuminato, che sono dove a volte ansimando ci rechiamo e dove solo il ritmo ci trattiene e da dove sempre ritorniamo a restituirci la nostra sorte, traboccanti di sogni, descritti in ogni vento che il vento ha stabilito di voler allontanare. È per diversità che si resiste, ma non ci sono appigli di realtà, solo di volontà. Nasciamo in minoranza, ma si possiede amore. Alberto Maso. La torramus a iscriere sa limba sarda. La torramus a iscriere sa limba sarda chin maicantas peraulas noales. Arriadu nos amus chentu males chi sican sa zente che pilarda. Su chi fit muntonalzu oe est nucleare e-i s'alga cheret batijada iscoria. Chi sas bases nos an fatu s'istoria de custa terra e finas de su mare. Si innanti su perigulu fit runza, como est tumore, como est leucemia. Fala, s'irrustragliada a chie si siat, essida nos est bona custa incunza. Non chirchedas a chie ghetare culpa, custu est su giogu, siat feu o bellu, semus dae sempre che petta 'e masellu e non b'at pius ite nde 'ogare pulpa. E creta sa Sardigna iscalmentada? Ma che? Ma che? Sos males non los mandat Deus, mancari chi l'iscudat male peus, para sa barra pro s'istuturrada. Sardigna, pesa, ischida Sardigna, move como e pone bi s'aficu, lassa sa contilesa a su burricu e mustra chi ses zente valdigna. Pesa Sardigna, ischida Sardigna, Sardigna pesa, ischida Sardigna. Ischida Sardigna, pesa Sardigna. Siamo pronti a parlare perché noi abbiamo rifiutato l'accoglienza, noi trascuriamo le necessità, noi siamo stati accusati di sperare, noi siamo stati tentati, provocati, noi abbiamo segnali stabili, interfacce in collegamento col sangue, distinguiamo le voci e le tonalità nello scenario dei tranelli subliminali, negli intervalli dell'informazione, ascoltiamo parole senza ritorno. Trasportiamo il cervello dissidente dentro la realtà dei prigionieri e speriamo che non abbiano prove sufficienti. Volentieri ammettiamo poesia e profezia, ma divinare non riguarda Dio, ma conosciamo le frontiere da passare, dove si vende identità a basso prezzo, dove relitti poetici sbiaditi mi hanno contagiato di noia, noia mortale, con forti conseguenze ma non sappiamo mantenere separata la passione. Corpo, non ti abbandono, corpo, neanche quando mi sovrappesi sulla propria essenza, corpo. Ma continuiamo, ma continuiamo e viviamo la responsabilità di amare. E non ci manca amore sconfinato, anche se nessuno ci conforta, anche se saremo scoloriti di fatica, ma continuiamo, ma continuiamo, ma continuiamo, imitando l'abilità delle bestie, il passo spaventato di un animale bracato, il silenzio di preda, perché non crediamo alla chiamata, ma continuiamo perché non mutano dinamiche assassine, perché il fascismo ha violenza che conosci, perché mangia sputando, morde dissennato, vomita bile, mastica veleno, argomentando emana trascendenza o sibilando mostra autorità, quel periodico nodo dove stringe, non tollera esclusione ed è tutto già pronto, condanne, carcere, catene e anche la tragedia ripetuta. È dover obbedire, ma continuiamo, ma continuiamo imitando l'abilità delle bestie. Il passo spaventato di un animale braccato. Ma continuiamo perché cerchiamo di non stare senza fiato, ma continuiamo perché chiunque ci potrebbe rifiutare immunità, ma continuiamo, ma continuiamo, ma continuiamo, e qui vedere la differenza, ma continuiamo, ma continuiamo, ma continuiamo, ed è la strada per tornare nel deserto, ma continuiamo, ma continuiamo, ma continuiamo, ma continuiamo, ma continuiamo, ma continuiamo e andiamo ancora perdendo queste parole. DJ Grass. RD, Riccardo Alfanda, Ziano Masia, Giorno dell'evento, Ziano, Occhio, Leonardo Solina, Giorno dell'evento, Riccardo Pittau, Alberto Masala. Grazie a tutti e buon festival! Comente bos pregade.